Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know Tell me have I lost my mind Halo Sobat Gabut Inspiration Pertandingan antara Portugal dan Ghana menjadi pusat perhatian di Piala Dunia Khususnya untuk pemain Cristiano Ronaldo Selebrasi Siu Raut mukanya berseri-seri di samping lapangan dibarengi gambar rivalnya Lionel Messi. Kejadian yang menarik di laga antara Portugal melawan Ghana. Mulai dari tuduhan bahwa penalti itu adalah hadiah khusus. Sampai yang lucunya, hampir membuang keunggulan gol. Cristiano Ronaldo adalah fenomena dan legenda dalam waktu 50 tahun. Kita masih membicarakannya kata manajer Portugal Fernando Santos. Bahkan sampai Bruno Fernandes mendesak media untuk terus mengawasi Cristiano Ronaldo. Saya pikir dia suka bekerja di bawah kritikan. Saya berdoa Anda semua tetap melakukannya untuknya. Karena itu sesuatu yang terbaik untuk dia dapatkan. Jika Anda melakukannya. tutur Santos menyatakan bahwa CR7 sendiri dapat menjelaskan apa arti dari semua ini setelah kontraknya diputus Manchester United minggu itu. Di dalam ruang pers, seorang kapten Portugal sekarang tanpa klub. Saya sangat senang kami mendapat hasil yang bagus. Dia sadar apa saja yang baru dia capai secara pribadi. Ini adalah momen yang indah dalam piala dunia kelima saya. Memenangkan pertandingan pertama adalah sangat penting. Sekaligus rekor dunia yaitu pemain pertama yang mencetak gol di lima piala dunia. Itu membuat saya bangga, kata Santos. Tim nasional Portugal mengawali gol pertamanya dengan tendangan CR7 dari titik putih di menit ke-65. Ronaldo bermain selama 88 menit dan membuat pertahanan tim nasional Ghana bekerja keras, karena banyak peluang yang tercipta darinya. Selain itu Ronaldo menciptakan rekor dengan gol tersebut yakni menjadi pencetak gol di 5 pertandingan Piala Dunia 2006, 2010, 2014, 2018 dan 2022. Gol kedua dicetak oleh Joao Felix di menit ke-78 dan gol ketiga yaitu Rafael Leao di menit 80. Sedangkan gol tim nasional Ghana dilakukan di menit ke-73 oleh Andre Ayu, dan gol terakhir di menit ke-89 oleh Osman Bukhari. Menit akhir Portugal hampir saja kehilangan kemenangannya. Laga pun selesai dengan kemenangan Portugal 3-2 dan menjadi top di grup H. Terima kasih telah menyaksikan. Jangan lupa like, comment, subscribe dan klik tombol loncengnya.